Helo, fy enw fi Ffion-Hâf ac rwy'n 14 mlwydd oed. Rwy'n byddar ac mae mam fi'n byddar ond fi'n profoundly deaf a mae hi'n mildly deaf, felly mae yna gwahaniaeth. Fydde fi'n profoundly deaf, hwnna pan mae gen i cochlear implant. As soon as ti'n teigo fy mas, fi ddim yn gallu clywed dim byd. Gyda teulu fi yn weithio yn BSL. Mae BSL yn British Sign Language, maen nhw'n just yn fel bysedd i cyfathrebu gyda pobl fydda. Bydd fe'n helpu bod pawb yn gwybod fi ddim yn gallu clywed yr un fel nhw, oherwydd mae'n really frustrato fi pan maen nhw'n gweud ti ddim yn that deaf, ti'n gallu clywed rhywbeth, ond mae pobl profoundly deaf methu clywed sŵn awyren mynd bant, a mae hwnna'n fel really loud. So fi'n meddwl mae hwnna'n fel pretty cool fact. Felly, hyn yw'r cwtsh, lecgold. Dwi'n dod mewn yma pan dwi'n mynd yn blinedig oherwydd dwi'n gwrando a dwi'n trio gwrando nastydd a mae fi angen jyst amser i fel ddim fel clywed dim byd, so fi'n cael fel break mewn yma. Pan roedd fi'n fach, right now, mae'n mynd ups and downs. Weithio roedd fi fel, fi jyst eisiau bod yn normal a bod yn gallu clywed, ond nawr, fi'n mor fach fi'n byddar. Fi'n hoffi bod yn byddar oherwydd pan fi'n cysgu, fi ddim angen fel clywed fy crwn neu fy brawd yn chwarae fel PlayStation a pethau, so mae'n nice. Dwi'n falch i bod yn byddar oherwydd fi ddim yn gwybod, fi ddim yn gallu imagino fi ddim bod yn byddar, mae'n just yn weird i imagino beth fel hwnna.